Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Miqyaer aqdui-anr bae-euq aqyawf-anr uqduq bi tanq-eu laer bae-euq mae. Teumirnae, uqduq tanq-eu garkawv maeqnaeq ma de. Aerkhawf, nymq-mr uqduq tanq-eu garkawv maqjaw minav-aer, tiqkhaeq dawqja jacawq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yawqnan navluf nawr yagaq luf-eu guiqlanq dawqkawq heu-euq lafkhoer, nawq-euq gharduq laqkhaq caerlar paq-aer, nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu dawqkawq anr mir-a lor. Aerkhawf, tiqpov tiqnav taef-aer narhaq geuf naeq-aq, nawr uqduq dawqdanq maqtser pav nya-a. Yawqnan navluf narhaq narhaq-aer tsergeuf-awq. Aqyawf jeq aqyawf yawmuiq-aer siqnya lar-awr, aqyawf kawv aqyawf yawmuiq-aer siqduq nyalar taef-a. Heugar Miqyaer laer aer-eu, heugar Miqyaer laer aerkeuv luf-eu ghaq aqsurghaq laer khawf siqnya lar taef-a. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq Miqyaer laer aerkeuv aerkeuv-aer uqduq tanqluf-eu ghawqmya jeq jav-awr ghawqmya jeq jawr mae. Noeqngae maqdov ni zanqler paq-aer ghae-eu tiqjeq na, tiq ghaq nav-anr tanqpuq nar, teughaq Miqyaer nga laer aer-aer-aer tiqpav na deuq par caw tae-ir nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq tsawrhaqzaq heu-aq, yawqha maqsiq nya-eu Miqyaer-anr uqduq tanqtanq-aer tanqlaeq, uqduq tanqtanq-aer tanqlaeq-eu tsawrhaqzaq ghawqmyani jawr mae. Ngar dawrcoeni aernaeq nya. Marmarni mirtsaq tsawrhaqzaq-euq Miqyaer pyeuf-eu, mirtsaq tsawrhaqzaq-anr gaqnya-eu Miqyaer-aq, tiq ghaq taef mae. Miqyaer heughaq mqmir nanrma bala khardaef kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae-euq mae. Teumirnae, Miqyaer laer kharkur-eu kharaer-eu deuq-anr uqduq tanq-eu-aq, tanqlaeq-eu mae. Nawr yawmuiq muiq-aer povtser hawsher. Nawq-anr bae-euq yawsanr ghaq-anr povduq sher. Teughaq taef-aer Miqyaer pyeuf-eu mae. Marmarni ghae-eu Miqyaer nawq-anr bae-euq ghaq-anr povduq-awr uqduq tanq-awq. Aqyawf-aq, nawq-anr bimuiq bidzaq lar-awr, daefzir yawshuif bifnaeq nya-eu ghaq mae. Heuzir daefjir-awr shir khawf, tiqzir parbi daefle nya-eu, daefzir yawshuif bifnya-eu mqmir bae-euq dawqtawvluf khoertav, yawsanr yawsanr navluf-anr baedaef-awr bidaef bijawr-eu Miqyaer ghaq-anr yawduq duq laer siqduq-awr uqduq tanq yawq. Narhaq sher. Miqyaer aqdui-anr aqjeq ghae-eu laer baedaef naeqlaf-awr bijawr bidzaq bikhawf bidawr-awr bimr bishar naeqlaf-eu nga laer aer nar, aqdui-anr aqjeq ghae-eu laer baedaef-awr bijawr bidzaq bikhawf bidawr-awr bimr bishar naeqlaf-eu nga laer aer nar, aqdui Miqyaer gar bimr-awr, aqyawf-anr bighoe-awr, aqyawf-anr uqduq bitanq ni baetaq-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof 123 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq, Miqyaer mae laer noeqshiq-awq. Aqyawf aqdui-anr bae-awr, aqdui-aq, aqyawf-euq jeq pyeuf-eu ma. Aqdui aqyawf-euq tsawrhaq pyeuf-awr, aqyawf-euq yawryawrmaf pyeuf-eu ma. Aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-eu lafkhoer, aqyawf-euq ghovkhaeq-anr urler-awq. Aqyawf-anr jaceuq-eu lafkhoer, aqyawf-euq nymr-anr urler-awq. Aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer-aq, muiq-eu jaq-eu mae. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir gmq-awr, aqyawf sarjax yif-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir yif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr uqduq tanq-eu aqjeq mirnae yatanq-eu nya. Narhaq sher. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq-aq, mqmir lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq mae. Mirtsaq doeni jawr-eu tsawrhaq maqaer, mq khoertav jawr-eu ghaqkhaer deuq maqaer, yamr-eu huiqdui dui-eu jeq-aq, Miqyaer-anr uqduq yatanq-eu jeq mae. Aqsurghaq maeqnaeq laf ta. Miqyaer-euq Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Jarlif laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Tiq, tiqkawv tiqkawv, Miqyaer dawq Jarlif, Miqyaer-euq dawq-anr yawr taqhuiq-eu mae. Nyiq kawv tiqkawv, Kalizaq-euq huiqdzaeq-eu gar uqdzan khmq-aq, Miqyaer-euq gar yamr-awr, Miqyaer-anr uqduq yatanq-eu jeq mae. Smq kawv tiqkawv, Sanqpaq Yeqsur khawf uqduq tanq-eu jeq-anr yawkhav-aer taqhuiq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif yawr taqhuiq-eu mae. Heu-euq lafkhoer aqdui-anr smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr guv-awr ciqhuiq ciqmanr-awr uqduq tanq-awq. Aqyawf yar khaqdar-eu aryamq keuvle-euq mae. mq khawr-eu mir-anr maqaer, iqmalavshav khawr-eu ircuf irbyae dov-eu deuq-anr maqaer, dawqtawvluf-anr bae-euq Miqyaer-anr uqduq tanq-awq laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu gar-aq, yawdaef yaq khawr-eu tsawrhaqzaq-euq gar uqdzan mae. Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq-aq, aqyawf-anr uqduq bitanq-eu, Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq-aq, aqyawf-anr uqduq bitanq-eu laer baetaq-euq mae. Smr jeq tiqjeq, Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, naef Saqdaq Yeqsur-anr murjur jurlar ngae, Yeqsur naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Saqdaq-or, dov-ir-awq. Nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq gar taef-aer yamr mae laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae laer aernaeq-eu mae. Nyiq kawv tiqkawv, Kalizaq-euq huiqdzaeq-eu gar uqdzan khmq mae. Nyiq, garkawv nyiq kawv tiqkawv, Kalizaq-euq huiqdzaeq-eu gar uqdzan khmq mae. Heu lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-euq mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu heu-aq, Kalizaq armur-euq gar uqdzan khmq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq deuq Kali-anr, Kalizaq armur-euq uqduq-anr uqduq yatanq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, aqdui-aq, Miqyaer nae tserdov-euq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq pirzaq khawf ngeur mae. Yawmuiq yawshawr-euq mirkhanqzaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq aqdir aqmar pyeuf-eu mae. Yawmuiq-eu ngaq-euq yawshaef lafkhoer uvlar-awq laer, yawyanr lafkhoer aqyawf aqdui-anr kurdov-eu mae. Khoermirnae, aqyawf nae mr-euq yawmuiq-eu deuq-euq garkawv aqdui aqcawq-anr ya jamaeq naeq-eu mae. Garkawv smq kawv tiqkawv, uqduq tanq-eu jeq-anr Sanqpaq Yeqsur khawf yawkhav aertaq huiq-eu mae. Heu-euq lafkhoer khawf smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 26, 38-anr hawsher, Nawq-euq nuima dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq laer aer-eu mae. Saqduqgaer deuq Yeqsur-anr dawq maqngaeq khofnya-eu gar Paqliqsaer deuq yagaq ngae, aqyawfmaf uiqler-awr bawqdzaq-awr, aqyawfmaf-euq lafkhoer yanrdawq khofdawq yawr siqnya-eu tiq ghaq-anr tserdov-awr, Yeqsur-anr bi lawqhaw le-eu mae. Khoerghaq aer-eu, Saqlaq-or, yanrdawq khofdawq dawqtawvluf-eu lafkhoer biftaq-euq dawq aqgeu dawq huiqdzaeq ta laer narhaq ngae, Yeqsur aerkhof naeq-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Biftaq-euq dawq heudawq-aq, dawqtawvluf navmaqtser huiq-awr, dawqma yawdzanr dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq khawf, yawbae dawq-anr dur-eu mae. Nawr nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aerkhof naeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq-or, nawq-anr maqguv-aer nawq-euq tsawrmyanr-anr maqjaceuq-eu aqsurghaq jawr ta. Aqjeq mirnae aernar, nawr tiq ghaq taef-aer yawmuiq yawshawr mae. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf nawr jawrgar lar-awr, nawq-anr uqduq tanq taef-a. Nawq nae yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu shar-euq deuq byacaevni dovlar-eu mae laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Lurkaf yawhuiq 11 yawnyir 2 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf guiqlanq shar ngae, heulof-aer shar-awq. Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr, nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle-awq. Ngamaf loq-eu jaq-eu dawr-eu jeq yawqnan navluf ngamaf loq-eu lof-aer geurni bifnaeq laf-awq. Ngamaf nae mrlaeq mrca-awr mrbanq mrlaeq-euq iqbax-anr khawf pyaeqnaeq laf-awq. Ngamaf-anr mrbanq lavbanq laf-euq tsawrhaq deuq-euq iqbax-anr khawf ngamaf pyaeqnaeq ma. Ngamaf-anr iqbax murjur jur-eu maeqnan taqbi ir laf laer shar laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr uqduq aqjeq ghae-eu laer yatanq taq narhaq sher. Yawqjeq navluf-anr bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-awr, baoq huiq-eu Miqyaer mirnae yatanq mae. Aqdui-anr bae-awr yawqnan navluf bosav lavsav naeqlaf-eu uqtaf, iqbax yaq pyeuf-awr iqbax lafkhoer shirluf gar maqbi shirni kakhof dovnaeq laf-eu mirnae yatanq mae. Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 23, 24 lafkhoer-eu, Miqyaer-anr aqdirmar-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima lafkhoer khawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer uqduq yatanq mae. Aqda Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr khawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer daef-eu jawr-eu tsawrhaq-anr geufmawf mae. Nuima lafkhoer yawshuif yawdawr khawr-eu yawtsaq yawdawr dawr-aer, sarjax yif-eu lafkhoer daef-eu jawr-eu, mr-eu shar-eu lafkhoer uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer geufmawf mae. Miqyaer khar muiq-eu lof-aer, ciqhuiq ciqmanr-awr ciqhuiq ciqgor-eu lafkhoer uqduq yatanq mae. Aqyawf aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-eu lafkhoer uqduq yatanq mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqyawf-euq zaqyo aqdui-anr kakhof le-euq mirnae uqduq yatanq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, aqyawf-euq dawqpae jawrnya ni nawr muiq-eu shawr-eu ghaq pyeuf-awr, Irsaqleqlav jaceuq-eu nuirmanq-anr nuirluf mae. Mirkhanq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer-anr laqkhaq tiq caer uqduq tanq-awq. Laqkhaq caer-eu cardawq car-eu lafkhoer aqyawf-euq maeqshi uiqlar-awq. Sanqpaq Miqyaer-aq, Miqyaer mae laer noeqshiq-awr, aqyawf aqdui-anr bae-awr aqdui aqyawf-euq ma. Aqyawf aqdui-euq tsawrhaq pyeuf-awr, aqyawf-euq yawryawrmaf deuq pyeuf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui Miqyaer-anr uqduq yatanq-eu mae. Uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq mirnae aqdui Miqyaer-anr uqduq yatanq ta? Miqyaer aqjeq mirnae aqdui-anr baedaef naeqlaf-awr, yawdaef bidaef-awr bijawr naeqlaf-eu ta? Miqyaer aqjeq laer noeqtmq-awr aqdui-anr baetaq-euq nga? Yawqghaq navluf yawmuiq muiq-aer sharnoeq sher. Aqdui yawdaef daef-eu heu-aq, aqjeq gharduq noeqtmq-awr daef te. Aqjeq-anr noeqtmq-awr aqjeq keuvle gar, aqjeq yaya gar noeqtmq-awr daef te. Tiqnan cif-ir tiqnan, tiqnan byalar tiqkhof jir tiqkhof keuvle-eu lafkhoer, nawq-euq gharduq aqjeq noeqtmq duq jav te. Smrmuiq smrbaw bawlar gar noeqtmq-awr pyurshuir javlar nar, yawqnan navluf nuishar of of-aer yadaef gar daefkeuv laer noeqtmq luf te laq? Heulof-aer taef-aer sharnoeq-awr daefle laer ngeur nar, Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 16-anr hawsher. Yeqsur yawjeq majeq dawq-anr nae maeqnaeq-eu, smrmuiq smrbaw tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, daeyar daecae ghawqmyani ya-euq mae. Smrmuiq smrbaw teughaq aqyawf-euq nuima lafkhoer heulof-aer noeq-awr aer-eu, Ngar aqjox-aer janrpaq nga. Ngaq-euq caerjir-anr caerpif-anr khar maqpar ya nga. Ngaq-euq caerjir heu pyavjaev-awr tsovhuiq-awr, caer khawf myawqganq khawf tiqgar taef-aer yurtaq ma. Ngar heulof-aer janr ghaq jir ngaejawr, ngaq-euq nuima-anr heulof-aer aernaeq ma. Ngaq-euq nuima-or, nawr-aq, ghawqmya khof-eu gharduq dzaqdzaq dawrdawr khawr-eu pyurshuir tiqlof pov uiq ghaq taq-euq ma. Aqkar nar, ghaqnaq naq-awq. Yawqnan navluf tiqdaev dzaq tiqdaev dawrdawr-aer, tiqjeq-anr iqkhanq maqlanr ni, yawqnan navluf laqkhaq caertavni daef-awq laer, aqyawf-euq nuima-anr aernaeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer smrmuiq smrbaw teughaq-anr aernaeq-eu, Aqdzawq arganq-or, nymrcif nae ngar nawq-euq saflar-anr yurkhof ma. Nawq nae mr yataq-euq daeyar daecaer khawr-eu pyurshuir myawqganq deuq nawq-euq gharduq gardanr coeq mae lor laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumyav khof laejae-anr pov uiq taq-euq khawf, yawf ngaef mae. Yawqha-euq gharduq tiqjeq-iq guiqlanq maqbaw-eu uqtaf, saflar paw gharduq gar tiqjeq-iq maqmr taq-euq uqtaf, Yeqsur-anr maqjan-eu mirnae, shir-eu mirkhanq-anr ya ir-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, saflar paw gharduq tiqjeq-iq maqpov taq-aer, shiqshaq jir paw taef-aer noeqtsov taq-awr myawqganq pov uiq taq-euq tsawrhaq, aqdzawq argan-anr dur-eu mae. Daefngae tiqkhaeq byawq-eu laer taef-aer noeqtmq-eu taefmae. Shir nar-aq, aqjox-aer pyeuf-eu laer maqshar noeq-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Aqdui shir nar-aq, jir-eu maqngeur-a. Nawr ghawrmawr shir khawf, saflar maqshir-eu mirnae tiqnan keuvlar ngae, nawr parya ghofdaef lar-eu mae. Teumirnae, nymq-mr yawdaef tiqkhaeq daef ngae, nawq-anr bae-euq Miqyaer-anr yawmuiq-aer povduq-awq. Nawr heuyir jir nar, aqkar karyir yawshuif ya ngae, aqyawf naeq-aer yajawr gar noeqtmq-awq. Nawq nae noeqtmq duq tiqnan keuvle mae. Aqdui tsawrhaqzaq maqshir maqnar maqmawq-ir ni aqmyanluf yaqguq lof-aer taef-aer daefnya ni, nawr nawq-euq nuinoeq maqtser dov nya-a. Yawqjeq navluf yawqyamq yawqlawv bawbaw-aer daefnya jawrnya javnya ni, Miqyaer aryamq tsaqtsaq ni biftaq-euq taefmae. Teumirnae, nawq-anr bae-euq Miqyaer-anr uqduq tanq, nawq-anr bae-euq Miqyaer ghaq-anr nawr yawmuiq-aer siqduq povduq-awr, aqyawf-anr uqduq tanq-awq. Myavnuiv kharmawr lar-eu jeq-anr maqaer, darkawq darlaf yur-awr, mirtsaq saqjaev yur-awr taev taq-euq mawrkawr-anr uqduq taqtanq. Teu-aq, Miqyaer maqngeur-a. Muir-eu yawsanr nawq-anr lavcawv-eu yawsanr taef-aer pyeuf-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer boftaq-euq tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq maqngeur-eu Miqyaer-anr uqduq tanqlaeq-eu mae. Aqdir aqmar marmar ni ghae-eu Miqyaer ghaq-anr maqsiq-aer uqduq maqtanq-eu, Miqyaer ghaq-anr maqsiq-aer uqduq maqtanq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr noeqtmq-awr baetaq-euq-aq, aqyawf-euq gar bimr-awr, aqyawf-anr bi jaceuq-awr, aqyawf-anr uqduq bitanq-eu laer noeqtmq-awr aqdui-anr baetaq-euq mae. Teumirnae, jaceuq-eu sanqbof lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq, Miqyaer mae laer noeqsiq noeqmawr-awq. Aqyawf aqdui-anr baenaeq laf-euq mae. Aqdui-aq, Miqyaer-euq ma. Miqyaer-aq, ngaq-euq Miqyaer marmar ni ghae-eu mq khawr-eu mir yawqjeq navluf-anr, boeqboeq luvluv yawqjeq navluf-anr bae-euq ngaq-euq gharduq baenaeq laf-eu ghaq ngaq-euq Miqyaer ma laer noeqsiq-awr uqduq tanq-awq. Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav yazir uvlanr-eu Miqyaer mae. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaerdzae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma, zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yuflar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar nyaerdzae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma, zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yuflar-eu, ngaq-anr Guiqlanq lafshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef uq-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf-eu tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, guiqlanq lafshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef uq-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf-eu tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu, yawmr ya, shir-eu Laqzarluf-anr khawf Yeqsur bi-or daeflar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, guiqlanq lafshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef uq-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf-eu Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.